Komunidade hela Ponte Okos husu governu atu fó atensaun ba komunidade balun ne'ebé peneira rai-henek besik ai-riin ponte CPLP, hodi asegura ai-riin. Komunidade hato'o preokupasaun ne'e tanba durante ne'e komunidade ne'ebé hala'o atividade peneira rai-henek iha mota Comoro laran balun ke'e fali rai-henek iha ai-riin ponte CPLP nia okos to'o kle'an, hodi fó ameasa ba ponte bainhira mota tun ho volume boot. Tanba ne'e komunidade ne'ebé hela iha ponte CPLP nia okos husu governu atu bolu atensaun ba komunidade atu labele peneira rai-henek iha ponte okos. Ami hanesan komunidade juventude nia hanoin ne'e, governu tenke ser mai be fó atensaun, fó hanoin para sira be peneira ne'e dook, istilah karik dook husi be ponte nia ain, no tan be pilon nia ain ne'e, ne'e para hanesan be ponte ne'e bele dura, durasi ba ita-nia naruk, ba ita-nia oan, ba ita-nia oan, la'ós ba ita de'it, mas ba jerasaun, ba jerasaun ne'e kan nia dura nafatin. Ne'ebé halo nu'usá hanesan be estadu bele mai fó hanoin didi'ak, fó istilah karik muda sira uluk governu anteriór ne'e pernah hala'o ne'e 50 metros. 50 metros dook husi ponte nia ain ne'e. Ne'ebé halo nu'usá para estadu mai tenke ser halo tanba ponte ne'e ita halo ho orsamentu boot. Kolega sira ke'e ne'e mak, me, polísia sira ho be. Langsung ministru mak mai langsung. Ministru mai tiha mak polísia tuir fali. Ne'ebé kolega sira ke'e ne'e ne'e, sira para ona. Fene han hune ba mós labele. Bandu labele ke'e, tenke dook 15 meter hanesan ne'e. Ne'ebé bainhira mak avizu tiha ona. Uluk ne'e nia ke'e duni ai-riin ne'e duni, mas nia peneira leten mai ne'e nia redi tula hotu. Polísia tula hotu. Ponte okos labele ne'e tanba be dehan ponte ne'e atu monu. Tuir observasaun GMN, maski iha tinan kotuk, governu liuhusi ekipa konjunta ne'ebé lideradu husi SEATOU, hasai ona komunidade balun ne'ebé hela iha ponte CPLP nia okos, maibé daudaun ne'e komunidade balun sei kontinua hela iha fatin ne'e. Antes ne'e, governu liuhusi Ministru Obras Públikas, akompaña husi PNTL, bandu ona komunidade atu labele peneira rai-henek besik ai-riin ponte CPLP, no moru protesaun ho distánsia metru 50. To'o notísia ne'e publika, GMN tenta atu konfirma ho Ministru Obras Públikas, maibé la iha tempu, tanba okupadu iha Komité Revizaun Orsamentu tinan 2026. Abraão Amaral, Lúcio Correia, GMN.